solo, falta. No te dejé ganar, Claudia. Mira dónde lo traigo, el desgraciado. ¿Cuándo la sacó allá arriba? No, como vos me estás grabando, entonces viene para que lo veas. ¡Ah! ¡Pare! Para las redes sociales, hija. ¿Cree que lo agarre, amigo? ¿Eh? ¿Cree que lo agarre el bicho? No, tranquilo, ya sacamos.